Rø bǿshà we shànshér lèga ciq taq ngà gø namaq dø tiqdvchá ǿng yv̀ngà wae. Dvzv́r Polo nø dvrá dang taq vtv́ngshaq nøt lø̀m nø Gvray nvng vzø̀mlv́m dvzaqshì yà ngì. Dvcí lvpat gø̀nshaq lúnlv́m tvrà íe wa nø dvzv́r Poloí lv́n yà ngà. Welòng svng gar dvzaqshì nø shvngø̀mré svng vré gø tv́ngshaq vréshì yà ngì. Galatirì nø wedø í we tiqyv́ng svng shvmánshúrìí shvmà nò nø dvkaqshìá mì wae. Vrá ní kà taq wa we nø namaq nø ngà dø ílv́m rvtnø rø̀ nìe wae. Dvzv́r Polo ang kadø í we svng wae ma. Akvt ngà dø ílv́m rø̀ nìe wa kà lvjø̄m nø dvzv́r Polo akvt ang vl we nø vzv̀ng v̀l yà ngì we dvrá kaq vlǿmshì we vsvng tiq gǿ mø̀í Yesu svng èkv́m nø wa dvciq lvpat gø̀nshaq lúnshìe wa we kv́mnøt tvrà taq vl dø̀ngá mì lòng svng wae. Yadang taq namaq gø tó dø nàtv́ng ránøng kv́mnøt tvrà cà nì namaq nàléshì bǿshà we namaq dèkaqshìv́mshà yv́ng kèní tó dø ngàí dètú yv̀ngshà we mvshǿl yv́ng svng nàtv́ng ránøng dècøpshì ránøng a lò nø rø nò we lvjø̀m íe. 13 ciq taq namaq svng dvbùshv̀ngkà nv̀mlat dvshvngò dvgvp ngà góng zá yv̀ng ngà góng zàng yv̀ngà we svng namaqí èshánønge. Ngà shagóng dvshàng lù ngí namaq svng dvshá luì nìgø namaqí yv́ng mètv̀mshà we màvl ènǿmshà we gø màvl dvshàshà Gvray ang muqlàng dvzv́r ǿngà padø mø̀íni Kristu Yesu svng vtoò døni namaqí ngà svng nàto yv̀ngshà. Dvzv́r Polo Galati móng nv̀mlat tuq ráì dvgvp ang góng taq mvme rvnaq dø za we zá yv̀ng tiq lòng vhǿm yà ngà we sháshìe. Wervt we rvgaq a taq ang dø mvme vlé dø vl yà ngì. Ang wedø za dvgvp angmaqí dvbvnglv́m ang yv́ng di rarì svng dvbùshv̀ngkà shvngø nò sórí we rvgaq taq dvbùshv̀ngkà dvshvngpà ngò nø rvcv́ngcè mvme lá lún yà ngà. Iwe ang kadø za we nø màshá. Vsvng í nǿmlv́m dø í we tiqpv̀npà ní zá yv̀ng gvp yà ngì we í pà íe. Wedø ínìgø Galati vsvng rìí gvzá shvla dø ang svng vto yà ngà. Ang nø Gvray mòngkà dvshvng vsvng tiq gǿ íe wa chíng kèní Yesu svng vto dø dvdu nò nø vto yà ngà. Mvshǿl yarì nø dèni Gvray kaq ká mì we rvcv́ngcèrì rvcv́ngcè gǿ rv̀m cv̄nshìlv́m vl we mvshǿl gø tiq pv̀n íe. Gvray bv̀nlì tø nøt lø̀mlø̀m dvzaqshì we shvngøtshúrì, bv̀nlì roqshú zǿmshúrì, dvbùshv̀ngkà svrarì, Gvray bv̀nlì tø shvrǿng kø̀ngkup dvzøm dvzaqshì ráì we Gvray bv̀nlì wáshúrì svng gø nøngmaqí wedø angmaq svng vto ràe, angmaq svng dvbvng ràe, angmaq svng shóngshì ràe. Gvray bø̀ng, Yesu bø̀ng, Gvray mø̀rshv̀m svng vpǿ nø angmaq dvzaqshì we bv̀nlì taq angmaq svng nøngmaqí vpǿ ràe wa we nøngmaq cv̄nshìlv́m vl we mvshǿl tiq pv̀n íe. 15 ciq wedø íni namaq nàdá yv̀ngshà we dvbùlv́m lòng nø kadø íá mì ma. Kadø íe wani namaqí nø vdè ne lúshì dv̀ng ngà kaq zí wa nìgø zí èkv̀mshì yv̀ngshà wang nø namaq dvpvt ngà shvkse wv́ngshø̀nge. Galati vsvng rìí nø dvbùshv̀ngkà nvng dvzv́r Polo svng vtoò rvtnø ìshit ìgv̀n lún yà ngà wae. Ìshit ìgv̀n wa we nø shagóng nvng pvlàcè dang cing we Gvray angmaq svng shvmána yà ngà we svng dvwani. Yalòng nø Gvray dv́nkà vl dø angmaqí lún yà ngà we íe. Kàngpè Yesuí Mati lèga 10 tut 40 ciq taq kàdvtutshú svng vtoò gǿ nø kàdvtutshú gǿí lún lú nò we ìshit ìgv̀n rì angmaqí gø lún lú ngòe wa yà ngì padø íe. Angmaq nø dvzv́r Polo svng gvzà shóngshì weí angmaq vne lúshì nø zílv́m dv́ngte høqshaq shóngshìe wae. Wedø shø̀nkà nø angmaq vtóng taq angmaq gvzà shóngnøt bv̀nlì dang svng shvgø mòkà lvjø̄m gø dø íni vsvng tiq gǿ dvpvt vne svng nø angò svmi gwìn íe. Vneni màvl kvt nø ang tvrà nø kadvngshì naqciq rìe ma wa kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà padø íe. Angmaq nø vdè ne lú lù nø zíka mò lòng shóngnøt nø gvzá tè we dvzv́r Poloí angmaq svng shvgùn yà ngà. 4 tut 10 tut 17 ciq taq vrøò dvgvp Galatirì svng nø dvzv́r Poloí døngman we mòngkà dvtáshaq íe. Angmaq gø shòshò wa dvzv́r Poloí shø̀nò kà svng kv́m nø toshì yà ngì. Iwe angmaq nø shv́lposhì nø dvgá vsvng rì shvmàn vsvng rì kà tá bǿì rvtnø dvzv́r Polo nvng nø ngv̀nshà í ra dø íá mì. Angmaq nø dvzv́r Polo svng shúm we nvng angí shvngøt nò kà svng tá mvwáshì we vsvng rìí gvzà mò kà angmaq tá bǿì. Dèni nøngmaq gø wedø mø̀ílv́m rvtnø dvshatshì ràe. Yesu Kristu nø ngà chv́ng kàngpè íe wa nø ká mì we kv́mnøt yalòng nø gvzá te we ngàng we nøngmaqò kv́mnøt chø̀mpøt angké íe. Yalòng kí nøngmaq dvgá tiq yv́ng svng dvkaqshì mvrà nøngmaq shvngø̀mré bø̀ngmà búngì nìgø Yesu Kristu svng ká mì tvrà búngì kèní nø nøngmaq nø gvray dòng taq tiq lòng íshàe wa nø welòng dòng taq nøngmaq nø ngàng dø riplv́m dvzaqshì ràe wa nø dvshat mvyǿnge. Shvngbe svng pà mvrà wvnge.